Abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing tơlơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ biă, ră anai mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, kơ tơlơi truh, lĕ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar plơi pla ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn hrơi anai lĕ kơmơi hmâo biă mơnit mông ayŏng adơi met wa, plơi anih tơlơi jĕ, kiăng mơdah brơi hăng tơlơi mơthưr brơi kơ tơlơi phiăn amăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Anŭn tơlơi phiăn anai lĕ ih ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan ră anai. Ñu kiăng gom hĭ abih bang, ñu ƀu brơi ôh ta thâo kơ tơlơi Jrai. Tơdah ta mơnuih Êđê ñu kăn brơi ta thâo tơlơi Êđê mơ̆n. Ñu kiăng lŏm abih bang tơlŭk hĭ yua tơlơi ñu. Tơdah ta anŭn anai ră anai ih ƀuh, tơdah ta hmâo ôh tơlơi đaŏ met wa, ta ƀu thâo tơlơi ta, ta lui abih. Ta yua hĭ tơlơi Yuan yơh. Tăp năng anai hrăm hră hiư̆m ta lĕ đi học, đi deh lĕ đi xe yơh, met wa. Samơ̆ tơdah ta thâo hĭ tơlơi phiăn ta pô hiư̆m pă, ñu huĭ pơmă. Anŭn hă anai yua hơget ta ƀuh ñu hil kơ ƀing tơpul đaŏ. Mrô sa lĕ ñu hil ƀing tơpul đaŏ, ñu lĕ yua đaŏ kual hơjăn. Đaŏ kual hơjăn lĕ ñu kiăng hrăm pơhiăp Jrai ta pô. Anŭn ñu hil yơh. Pơ đaŏ gah tơpul git gai hiư̆m pă, ñu brơi lăng pơhiăp Yuan. Yua pơhiăp Yuan, hăng tơlơi čun pơhiăp Yuan mơ̆n, kah pha pơhiăp Yuan mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn kơ tơlơi mơi lu ayŏng adơi ƀôn sang, ană čar kơmar, ta ƀuh Yuan ră anai lĕ ñu hơm plư. Yua hơget ta dŏ lĕ lu kơ ñu. Yua mơ̆ng ta huĭ. Tăp mă mơ̆ng ta đing, ñu yua tơlơi huĭ yơh. Mă mơ̆ng ta huĭ, hiư̆m pă, ta tlaih hĭ tơlơi phiăn, tơlơi hơdip ƀôn sang ta pô. Ta yua hĭ tơlơi Yuan. Anŭn lu mơnuih ră anai, ih ƀuh. Tar ƀar lŏn ala met wa, ană ƀôn sang plơi pla ta. Yua hơget mơ̆ng đưm dih ta dŏ lĕ lu nanao kơ ñu. Anŭn ta lĕ lu lĕ, yua ta ƀu thâo pơhiăp ôh, kŏ ku ta, kơnung djuai ơi yă ta pô. Ta lĕ lu ƀu djơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih. Ƀu tơlơi rŏ ơi yă đưm đă hlâo dih. Djăp pôl djuai anai nao ta, ta djai yua kơ arăng sel đôč yơh. Ta pô ta ƀu thâo ôh jing, ta lĕ jing. Ƀuh nao kiăng ta nao, ƀuh tơpŏng kiăng ta mơ̆ng, ta kơ kiăng ta anŭn yơh. Anŭn anai truh thŭn blan anai met wa. Mơ̆ng rơnŭk đưm truh rơnŭk ta anai yơh. Rơnŭk ta anai, ta ƀuh. Ơi Adai ñu hmâo pŏk laih tơlơi pơmĭn, tơlơi thâo ană ƀôn sang ta pô. Samơ̆ ƀôn sang ta pô ăt đing mơ̆n. Tăp năng hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta anai. Ta kơmpŭ mơnuih, ta mơnuih. Laih dơ̆ng ta ƀu dưi pơdjai mơnuih, ta ƀu dưi pơkah gŏp, ta ƀu dưi hil gŏp tơdruă ôh. Anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ, ta kơmpŭ pô khua kiă kriê kơ ta pô. Hră Rôm, ñu tŏ. Khua kiă kriê lŏn čar ta pô lĕ ñu lĕ, ƀu djơ̆ ñu tŭ ngă ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu brơi. Anŭn yơh ta brơi tŭ pơjưh ta tơña kơ lĕ mơ̆ng tơlơi pơmĭn, mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn. Yuan anai yơh mơ̆ khua ta met wa. Ih ƀuh mơ̆. Khă dah khua ih pô tơ mơ̆. Mơ̆ng anŭn jơlan 6, jơlan 7 ñu lĕ. Tui năng tui, gưt năng gưt mơ̆. Anŭn yơh. Yua dah khua lŏn ala lĕ ñu lu. Tơlơi kơnăm mơmŏt. Ñu ƀu thâo kơ djơ̆. Ơi Adai ruah kơ ñu. Samơ̆ hmâo mơ̆ ñu mă bruă ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh. Ñu mă bruă kiaŏ tơ kơ ñu pô. Ih ƀuh. Pơđĭ kơ ñu pô. Anŭn anai ană mơnuih ta lĕ abih bang bruă hơdră met wa. Tơlơi pơhiăp, bruă ñu ngă arăng jao kơ ñu ngă ñu ơi yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu mă bruă ƀu djơ̆ tơ kiaŏ arăng trŭn ôh, ñu mă bruă kiaŏ tơ ñu thâo ñu lĕ. Yua pơ ñu thâo, ñu jing bruă. Anŭn yơh. Anŭn anai tơlơi tŭm klŭm kơmơi ră tơlơi abih bang ayŏng adơi met wa. Ta hăng Yuan ñu hmâo. Yuan kơ khua bruă Yuan kơ ayŏng adơi met wa. Jrai đe, Jrai đe pơnao ta kơta kơ. Ta hmâo tơlŭk kơ ñu. Ih lăng mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Ta ƀuh Yuan. Đe kâo pô, kâo ƀuh Yuan anŭn. Phrâo anai đôč. Pơ ơi yă ta đưm đă hlâo dih ƀuh Yuan hlâo kơ anŭn. Yuan trŭn pơ ta kơnăp tap mă. Rơnŭk kâo ƀuh anŭn, tơ kâo anai ƀuh rơnŭk Yuan trŭn pơ mơi anai lĕ. Ñu hiư̆m pơčŏng tlê ôh met wa. Rơnŭk kâo kâo ƀuh Yuan sĭ hra. Sĭ hra kơdơ̆ng kiăng sĭ krem, sĭ plih kŏ tơi met wa. Lĕ ƀrư̆ truh kơ ƀrư̆ prŏng lĕ kơ kơt kơ ƀuh Yuan ngă, ñu čuh dăng. Phak yâo yơh. Ñu ƀu ngă hmâo ôh, sĕ rơnŭk ta anai ôh, mă lŏn ôh. Ñu hơtrơi kyâo. Kơ hơtrơi kyâo kơ ñu ƀuh dơ̆ng ñu phă pơtâo tơ mĕt wa. Mơ̆ng kâo anai anŭn. Truh kâo hmâo ană ƀiă ană čô anŭn kâo ƀuh yơh, ñu či mă lŏn yơh anai. Yua anŭn yơh kơ tơlơi abih bang ayŏng adơi mĕt wa. Ta tŭm gưl rơnŭk, ta djai yua kơ arăng đôč yơh. Hơnai ih ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai ñu mưč mač ñu hil biă mă, ƀing gơmơi mơđung asăp tơlơi yet lê, kơ Yuan mă lŏn ala. Ñu lĕ mơi kơ kah phung. Ñu lĕ mơi kơ ƀing đaŏ kah găp. Ñu lĕ kơ mơi kơ hiam djai mơnuih. Ƀing ñu ană Ơi Adai hrih pơjing mơ̆, ta hrih pơjing hiam ta kah phal. Yua kơ Ơi Adai ñu hmâo hrih pơjing lŏn ala ñu hmâo čim kŏ čim čŭ mĕt wa. Rĭm tơpul ñu hmâo tơpul ñu sel đôč yơh. Pip dăng pip kơ mơnŭ, dăng mơnŭ kơ rơmô, dăng rơmô kơƀao, dăng kơƀao kơ. Ñu ƀu thâo dŏ lŭk pŏk ôh. Arăng hmâo tŭm phân chia ranh giới, biên giới laih. Ta pơhiăp tơl, ta tơlơi Yuan lĕ. Ơi Adai mơ̆ kah tơpul hmâo laih. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta Yuan, ñu dŏ hăng ta ră ƀu hiư̆m pă lĕ. Ñu thâo kơmpŭ kơ ta. Ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ ta ôh mĕt wa. Ñu dŏ hăng ta lĕ lŏn ta mơ̆ ñu dŏ. Čư̆ čan ta mơ̆ ñu sĭ ƀơ̆ng, kyâo pơtâo ta mơ̆ ñu sĭ ƀơ̆ng, čroh noh ta mơ̆ ñu sĭ ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng pơdjai ta mơ̆, mơ̆n sang krư̆, krư̆ ta mơ̆ ñu ngă, djơ̆ mơ̆. Anŭn mĕt wa. Anŭn dah kâo pơhiăp tơlơi anai lu ayŏng adơi ƀôn sang tơ ƀing mă bruă kơnŏ Yuan ñu hil kơ kâo. Sa kâo bơngăt ñu hil kâo. Tơlơi mơ̆ kâo pơhiăp anai lĕ, tơlơi mơđung asăp anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo ngă kơ kâo pô. Mơ̆ng anŭn dŭng pham tam kŏn gih kơdih anai lĕ, ană ƀiă ñu ngă khua. Kơnung djuai ñu ngă khua. Mơi kơnơ̆ng pơhiăp đôč mĕt wa. Tơ ih ƀuh klă. Mơi anai dŏ tơngah lan. Tơlơi hơdip mơi kơnơ̆ng Ơi Adai ñu thâo. Mơi čang čai dŏ hơdip mơi kơ pơhiăp yơh. Čang čai mơ̆ dŏ ñu arăng pral mơi kơ ur yơh. Tơlơi mơi pơhiăp anai mơi ur abih bang bruă tar ƀar lŏn ala ƀuh. Laih dơ̆ng arăng yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ mơi anai, mơ̆ng rup mơ̆ng anăn laih dơ̆ng arăng pơtlah kơđi. Yua hơget mơi dŏ čar arăng. Ƀu djơ̆ čô mơi ôh lu ayŏng adơi mĕt wa. Đa dŏ čar Campuchia, đa dŏ Thái Lan, đa dŏ čar Lào, đa dŏ Phần Lan, đa dŏ kơ Philippin, đa dŏ gah Nhật Bản, đa dŏ gah anih Mỹ, Canada, lu čar mơkŏn. Yua hơget lĕ? Dŏ ñu kiăng djai mĕt wa. Ta lŏn pô jing ta pơdih dŏ jing Yuan lĕ anai dŏ kơ ta. Ta ơi mơ̆. Bơ kơ ƀing mă bruă kơnŏ Yuan mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu ƀuh. Tơlơi arăng tlah tlah kơđi kơdih anai. Ih ƀuh yua hơget mơ̆ng thế giới anai hă anai lĕ arăng kơñăm kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi mơdĕč mơda kơ arăng. Arăng ƀu mă tơlơi soh ñu kơp hă anai arăng tŭ lăng tui anai klang ñu lŏ. Tui hă anai ƀuh rĭm plơi hă anai ană ƀôn sang ta kơnăp tap mă. Lŏn ala ngă ƀu hmâo dơ̆ng ta mĕt wa. Mơi ƀuh anŭn mơi mŭt mă. Tăp năng anŭn mă bruă Yuan công ty Trung Quốc, công ty Ấn Độ. Tăp năng Yuan kiăng kơ công ty ƀơ̆ng hĭ abih prăk ană ƀôn sang. Ƀu hmâo prăk brơi nua, brơi dơ̆ng mă bruă đa blan, đa klâo blan anai đa. Hmâo mă bruă prăk. Lĕ prăk pô lŏn ala pơ sang tơ ñu thuê hĭ kơ. Tăp năng ñu sĭ hĭ kơ. Nao mă bruă công ty hơbôh sang, djă ană dăm ană dra nao dŏ abih. Pơ Đồng Nai, đa Bình Dương, đa Bình Định, lu công ty, kơ công ty arăng anai dŏ hlâo pơ adih yơh. Kơ lŏn ala dah brư̆ thun tha kơ adih. Ih ñu arăng pral ih thâo mă brơi. Ih thâo mă bruă kơ arăng. Mơ̆ anŭn tăm thâo mă bruă arăng tah. Yua hơget lĕ ta ƀu ôh kơ tơlơi anŭn mĕt wa ană tring ƀôn sang. Ta dŏ gưt tơ kơ Yuan mơ̆. Pơ tơdah ră ruai kơ tơlơi khăp kơ ană plơi pla. Hil ƀuah lĕ kơ ta dơ̆ng. Anŭn yơh tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang siăng ƀuh kơ tơlơi truh ană čar kơmar ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa ah, ƀing ih mơ̆ng sem lăng tơlơi ră ruai. Tơdah ôh mơi ră ruai ƀu djơ̆ ôh rơkâo tơ ih čih ƀing mơi tơgŭ. Tơdah ôh djơ̆ rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi yơh lĕ ră ruai Radio Free. Mơi hmâo pơdeh rơmông ôh tơlơi mơđung. Lĕ mơi pơhiăp, lĕ mơi mă tơlơi pơhing phrâo kơ mơi mơdah ƀing tơpul djă bruă. Lĕ dơ̆ng thưr kơna tŭ sem kơnŏ Yuan kiăng prai kơ ană ƀôn sang Dêga rơkrŏk rơmông. Yua anŭn kơ mơi dŏ mă bruă anai. Tơdah mơi pơđung ƀu hmâo asăp ôh, ƀu hmâo kơnăl ôh hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, kơ tơlơi anŭn lĕ jing đưm đă. Anŭn lu mơnuih tơña, ƀing gih hiăp hlơi tơlơi Jrai hlơi nao hmư̆ kơ gih. Rơnŭk tơ anai ih ƀuh laih. Ƀu djơ̆ kiăng ih thâo Mi, thâo Prăng, ih thâo hiăp. Ih thâo tơlơi Jrai, ih khŏm hiăp tơlơi Jrai ih pô. Ih thâo tơlơi Yuan, ih khŏm hiăp tơlơi Yuan mơ̆n. Yua tơlơi anŭn arăng brơi mơ̆ng tar ƀar lŏn ala mơ̆ng trang mạng hơnai lĕ ƀu arăng ư ruah ƀing thâo Mi, ƀôdah thâo Prăng ôh tui pơhiăp. Ƀing ƀun ƀôdah ƀing drŏng tui hiăp, ñu tui hiăp abih bang. Lŏn čar ƀơi tŭ juă. Anŭn tơlơi Yuan lu mơnuih kơ hiăp, tơlơi Yuan hmư̆. Hră anai arăng hmâo mơnuih thâo hiăp. Tui kơ mơi pơhiăp tơlơi Jrai anai. Đa đa hiăp tơlơi Êđê. Ăt hmâo mơnuih tơlơi čun. Hơnai arăng yua mơ̆ng ai lu djăp tơlơi pơhiăp thâo sel lu yơh. Anŭn abih bang bruă mơ̆n wa. Arăng kiăng ta pơhiăp tơlơi ta gơ̆p. Ta ƀu hmâo tơlŭk hăng pơhiăp Yuan ôh. Yuan anŭn arăng thâo ih sa čô mơnuih phŭn lŏn ala. Tơdah ih hiăp hĭ tơlơi arăng nanao, tăp năng tơlơi ih pô ih ƀu thâo ôh, jing arăng yap ih mơnuih ƀu hmâo lŏn ala ôh. Mơnuih jing mơnuih tuai, ƀu hmâo phŭn kha. Yuan iâu, người, ñu iâu, dù vô gia cư. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn Jrai New Free, bơni ayŏng adơi, mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing hmâo bơni pơtô tơ̆ng, mơi đŭk đĭ kơ tơlơi ră tơlơi. Krăp kơ mơ̆ng bơni abih bang.